Basah. Suara nangis. Ada suara nangis dalam ruangan sini. Jangan perempuan yang 2 bulan yang namanya gue lihat itu ya. Bisa jadi. Ini ada pintu koboi ya? Iya, pintu koboi. Kalau ini buat kayaknya buat apa ganti bajunya bilang dari karena nggak ada klosetnya. Ada kloset, betul. Bisa disaksikan. Iya. Seperti ini kondisinya. Nah ini mungkin bisa nih BAB. Astagfirullahaladzim. Berarti apa sih ular itu ya? Khawatirnya ular. Kalau setan kita nggak pernah takut ya. Iya. Oh, laba-laba. Oh, ini ya tempat kloset. takutnya mas. Buat buang air. Hey. Buang air. Hey. Buang air. Hey. Dari sana ya, ruangan sebelah sana, dari Permisi. Memang sosok-sosok tak kasat mata